Nah, kita nge-review ini guys. Apakah ini? Ini adalah obat herbal Cina. Namanya Lo Han Kuo Infusion. Jadi obat herbal Cina ini terbuat dari buah lohan kuo. Isinya 12 batang. Nah, obat ini adalah khasiat dan kegunaan membantu meredakan gejala panas dalam yang disertai batuk. Nah, cocok sekali ini untuk orang yang seneng makan seblak, makan pedas-pedas, bakso. Kan efeknya suka panas dalam nih. Minum obat ini untuk mengatasinya. Ini cara penyajiannya ada. Campurkan 1 potong lohan kuo dengan 100 ml air. Air panas bisa, air hangat bisa guys. Lalu diaduk sampai lembur, kemudian diminum. Sehari minimal 2 kali 1 kotak kecil. Atau 1 kotak kecil ini 14 gram. Nah, ini sangat bagus guys. Rekomendasi obat panas dalam buah lohan kuo instan. Produk ini udah aman, udah ada BPOM RI. Bisa dicek di aplikasi BPOM. Produk ini impor guys. Nih, diimpor oleh PT Sara Subur Abadi Jakarta. Diproduksi oleh Guangxing, Cina. Cari yang dari SSA. Nah, SSA ini importirnya Sara Subur Abadi. Kita coba cek BPOM nya guys, pakai barcode nih, pakai HP cinit-nit. Nah, ini cara mengetahui BPOM enggaknya produk ini guys. Kita coba pakai ini QRIS, kita letakkan di sini guys. Nah, kedetek mau sama kita. Lokasinya izinkan dulu. Nah, sekarang kita